ase, to garage dikha le ting ting tarang ko. Praise the Lord. Aji bi sob laga opor te Jisu Krista laga khushi salam janai di ase. Prothom din moi Phomching town laga Ngile bike mechanic lote moi ekta video apni khan la osor te ani dise. Tai tu ekta bike laga mechanic ase de koi kena. Bishi jun pra apni khan khushi pra saise, aru ami pra koa nishina, tai la channel te bi modot kuri dibi de koa nishina, jai kena bishi jun pra bi modot kura dikhia homoi te bishi ami khushi paise. Tai lote ekta duita kotha hudia homoi te tai pra bi kineka bike tu banabole shuru hoise, mechanic kineka hoise, aru dukan kineka khulibole shuru hoise, sob apni khan pra huni loise aru dikhi loise. Hoile bi moi apni khan ke tai tu maiki mechanic ekta ase de koi kena apni khan ke bi moi etu koise, hoile bi kam kuria laga nedikhai dia nimite ami bi mon olop aram nai. Etu nimite aji moi tai pra etu tyre khan bana, bike khan bana laga etu video moi olop ani dia ase. Hoi, moi tate jai kena tai khan la video tu moi shoot kuribole para nai, hoile bi tai laga YouTube channel pra etu video tu moi download kuri kena moi react kuri dia ase. Moi pra khushi pa laga videos khan tu moi react kuri kena ahai, gana khan hobi, gospel gana khan, aro Isor laga kotha khan hobi, moi react kuri kena ahe. To aji bi tai laga kam tu sai kena moi bishi khushi pai, aro etu nimite hi moi etu video tu react kuri ase. Etu ekla nohoi, maiki khan bishi jun nijor laga bhabna laga jaga nopunja nimite bishi jun discourage hoi jai kena thaki. Aro bishi bhag toh etu toh mota laga kam ase koi kena, moi kineka kuribo bhabna pra pekso hoi ja khan bishi thake. Hoile bi etu maiki duita ke sai kena apni khan bi mon dangor hoi kena, tai jun bi parise, ami khan toh kile naparibo, moi toh kile naparibo na, etu ekta bhabna ahibole dibi. Etu bhabna ahi kena nijor bi success hobole dibi koi kena he ami etu react kuri ase etu video. Etu nimite morom pra etu video tu sai dibi. Aro moi kobole mon ja toh tai laga YouTube channel Ngile Vlogs kona thakibo. Moi caption te hali dibo. Morom pra jai kena tai la channel te support kuri dibi. Ami khan sob pra he ekjon ekjon ke support kurise koile tai jun laga kam bhal tu sob manu pra dikhibo paribo aro tai jun bi age te jabole paribo. Etu nimite sai kena khushi pabi aro tai jun la channel ke bi support kuri dibi de koi kena etu bi request kuri ase. Ahibi, ami khan ekelote tai jun kina kam kurise, ami khan sai kena jabo de. Thank you, apni khan dibi, aro aji bi enakai last tak sai dibi de, aji moi jun kam kura dekhai jabole ase. Morom pra sai jabo de, subscribe kuri dibi de. To first moikhan ena chaka loose kuribo de, ena khuli na na. 22. Hoi, 22. Hoi, 22 ba khulibo. Pulsar aro Discovery ke bishi bhag 22 pai. Aro etu piche ke 27 ba, ifale la loose kuribo. Ena loose kuribo. Kiman jun pra sai, iman jun pra subscribe kuri dile. Joldi. Aro etu piche ke etu adjuster pura full hoina sabi toh, adjuster kiman lamba tight kurina ase na. Ifale full ahi jai na, sabi toh lamba hoi jaise. Etu last tak nijor laga didi nishina, nijor laga bhuini nishina bhabi kena modot kuri dibi de koi kena etu janai dia ase. Maiki khan pra iman hard work kura toh mamuli nohoi, ami khan sob bi khushi pabo koina biswas kuri ase. To tai toh full tak duita phale la bi. Etia tai etu la kurise. To etu thakise de, iman tak ena last tak pack kurise, aro etia ek side te khulibo. Etu ase ek side la bi aro ena loose kuribo, same process. To ena duita phale bi na both side ena pura pack kuri loise de. Idea lagai ase. Mari na ena pura niche ke namai do. Nang didi sabi. Nang didi. Didi ke sabi de. Ena both side bi mari lo. Aunty khan ke na. Aunty khan la kam toh sabi de, aji toh skip nakurina. Aunty ke sabi de. Iman dry hoi jaise, etu mobil khan lagai ase. Ami pra modot kuribole eko nai, tai jun ke. Tai jun nimite pray kuri dia ase. Aro tai jun kiman chain extra olai ase. Laga kam bi age te jabole dibi koi kena, olop hoile bi modot pabole dibi koi kena he moi bi ena react kuri ase de. Are. Hemuk ke bi tungrung tiya na olai thake na. Aya, 2026 te toh etu hi sikise so na. Hai. Alag notun sikibole para nai na. Dung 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 tarang ena koi. Ena kuro. Sabi. Sabi. To etu ase de machine katole la. Machine means moikhan puila mathor ba mari na hat te bishi jokhom pai thakisile bi, etia aru etu easy hobo. Duita card phelabole ase, bishi lamba hoina thakise. To etu ase, etu first etu main dangor la tight kuribo, tai para tight kura nishina. Ena hoina etu chinta thik milai loa piche ke, etu piche ke tai chutu la tight kuribo. Sabi de etia. To etu ase de, ena olop takat lagai na na tight kuribo lage taike. Khali tight, tight kurile tai olai ahibo. Hatora satora maribole kam nai. Etu bi mota khan karne easy hoi ase de, maiki khan toh takat toh olop napungji. Hoile bi easy ase. Hat jokhom napai de etu kurile ro. Puila wala ro moi jun toh mathol ba mara ba kuchal chap kuri jana jokhom pai thakise ro. Eni kuri thake. Etu ase de, eneka hoi jai. First olop dukh pai. Etu jaga asani ba. Sabi ro. Eta niche phale sabi de, pin olai na thakibo. Niche side dekhai de na. Etu pin olai ase. Eta ro pack kuro. Eneka asani ase, eman hat dukh napai. I mean, takat lagile bi jokhom napai. Aru etu olabo. Jo, chain giri ahise, dikhise? Etu ena phelai de. Asani ba kile koile jokhom napai, etu ase de. Mehnat toh ki la chis hoile bi lagai ase. Takat toh hoile bi jokhom napai, etu wala ba katile. Etia kata khatam hoise. To etu chain lock lagai na dekhai do apni khan ke. Pocket jaga dhurile hat te letera hobo. Extra. Etia aro chain bi bishi suki na ase, mobil sobil laga, etia aro pura complete kuro. To etia aro kati na, kata piche ke tak bi loose to hobo de, dikhise na, eman free na, etu khan adjust kuribo, aro etu piche ke axle khan bon kuro. Ta alignment bi thik thak melabo lage. Melabi. To. To etia aro full tight dibo. First khula tu uphale para start kuro, bon kura tu tight kura tu etu phale para start kuro. Sabi, one by one check kurina pura tight kuribo. Etia aro khatam hoise, chain kata aro easy ase de, time bi nakhai. Aro etia aro chain bishi suki jaise, mobil sobil diyo. Olop. Oil can bi nai, etu para moikhan toh etu use kore. etia toh moja hoise de. Toh etu thakise kati dia la toh. Dui cut katise. Etu back side la, etu bithor side te milai na thakise pare toh. Jao. Etu aro gear lever direct. Ami para modot kuribole eku nai, taijun ke. Taijun nimite pray kuri di ase. Apni khan ena kotha koa time te moi koi di ase. Comment sob la dikhi de, aro sob pa hoi kuna ba advice di bhal ase, thank you. Ena aro apni khan ba aro bi enakai moikhan de comments pa na, comments through ba apni khan ba inspire kuri thaka ni bishi khushi paise. Aro aji la video bi apni khan de kina lagise, apni khan la comments sai janibo de, aro Kunba ba tu ki koise, views khan pabole, subscribes khan pabole fake video bana ase, ena bi koi. Hoi, hoi, ena bi koise, fake. Fake la nohoi. Proof lagi gole, ahi na visit kuribi. Apni khan tu tai jaga bi koi thaki, Phomching town de, junction de ase, ena koi thaki. To kunba ba fake ase, ki ki comments kore de, hoile bi apni khan kun biswas nai na, visit kuribi, Nagaland kiman dur ase na. To Longwa kero apni khan eni bi berai ase, to etu bi sai le bi misha na hosa ase. Osor de ase, to garage dikha le ting ting tang. To aji karne to iman ni. To sob manu ke bye bye.